Là les pompiers. Ghostbusters. Est-ce qu'ils sont beaux? Casser la porte. Ça à chaque fois. Can you save my passport? They have one camera, please. They have pictures. I need it. Est-ce qu'on s'est senti cramer à côté de notre chambre? Je sais pas, moi je trouve que c'était dans notre chambre. Eh, qu'au déconnez début. pas, j'ai trop de trucs là que je tiens. Hein. J'ai que mon portable, j'ai pas mon chargeur. J'ai pas mon chargeur. Non mais Je tiens, j'ai pas mon chargeur. Merci Marie. de toutes non, le tes mec, affaires, le c'est ton mec- chargeur dont t'as peur toi. Le mec a pris la hache hein, quand même. Mais ils ont pas l'air de s'affoler quand même. Non, mais Est-ce il a que pris la quelqu'un hache pourrait quand leur même. donner le pass? Je veux dire, pour dans qu'ils- tout pour ce qu'ils qu'il pètent avait pas la comme vitre? équipement, Oui, dans tout ce qu'il avait comme équipement, il a pris la hache. Marie va leur courir. 214 on the right. I'm une heure ça, si besoin. Ils vont péter la vitre. Ah non, cassez pas la vitre. Je vais déjà savoir la charge. Welcome to the Rotten Apple. Ah ouais, je l'ai vu. C'est juste qu'à fumer. Je me suis réveillée, j'ai regardé les filles, je fais. Voilà. You have to get out. Ah non mais moi je me suis vraiment réveillé en mode. Caro, mais qu'est-ce qui se passe? Ah non, mais moi j'ai hurlé. Après, j'ai regardé l'heure, j'ai fait oh putain, je me lève dans 3 heures, ça t'arrête. Moi Je j'ai quand même. déteste. À un moment j'ai Moi quand je même croyais que cru- c'était une blague. Moi j'ai cru que c'était mon réveil à un moment quand même. Hein. Enfin, les... Le truc hyper violent, putain. Voilà. Ah, c'est super Ah, bizarre. carrément, il appelle l'avion de l'armée de l'air lui. Putain, je me suis tapé Oui. le doigt. On va prendre un Falconet. Madame l'infirmière. Je vais aller voir Evie, bah dis-moi. Hi. Hi. I'm feeling good. Hi. Ah, Hi everybody. Hi. quand il sort les lances incendie, c'est pas bon signe normalement. Putain, ils vont foutre de la flotte partout. Soirée pool hyper party bien. samedi soir. Voilà. Non, il y a no This fire. is how we do it. Juste dans votre chambre.